Ende sian si asap, makuling do di bata Adonai, jala ting ting to tanoon, sian habisakan tolhas di asudutan, sian sion situani hina dengan maksinondang di bata. Senago di batata, jala dang tagapon hohom ibana, di culonado abi madilat-dilat, jala gong kunago gusitutu humaliang ibana. Di pioro akal langit sin kicang ko di tanoon asa diuhum bangsona papungu hamuha tuau akan daula oha akan namak padan doho tau maghite-hite pelean cara dibagi tahun akal langit mahati karena ayah pala di bata do panguhum sela setangion maale bangsuku asa makulingau ho ale Israel hu asa wati dokun tuho Auro de bata dada ala ni pilihan mi upain pisang ho manang ala ni pilihan mi sutungan akan atotong di coloku dada nian pola siat jabung au magbuat lepu manang haping siat akka bagam ai gugu diau do sude binatang di harangan pinahan nama ribu akan didorok pe huta dodo sudia kabidong akan didorok kodia akan manggun di ladang gugu diau do tung suga maleau dang bola tu ho au mangalu-alu ai gugu diau do liat potibion go di isina tumpangan aku maju hoko tunggal manang iromoku muda nyaka haping Pelioku matu de bata hama uliateon cara gagari ma akka baga mitu natumibul cara cuma au jumpa di hari hakogotan asa upadua ho asa dipuji ho au alai angkutu percahati ni nate bata do wasatung ho cuma mitau akka patiki cara lihat di bakas panganmu pada nau baini HP di hagigi hon hamdo si paingot Chala itudal hon hodo aka taki ia adong di idaho panako laslomo do wamandongan ibana chala satai do hodo aka pangalaku di pasobu hodo wahawani pamanganmu mantok nacat do dilam madadani si bau do sehudu do ho perkata donganmu sai digasun hodo ke satu aka tu anak ninangmu sesongoni do di baiko cala sesip doau cala jadi nago ham matu doson hodo au sepisang aku doho tahe cala ujiyoku do apala di joloni matam setipang mai hamu area kana makarupa onde bata asulang sangau so hamu suadong nahu paluaon anangisi nama melud hama uliateon iro na pasang apau cara mambain lapang Pasok patulo libana hatu au ni debata.